Jæja, og svona förum við að fara að setja okkur af stað. Nú, allt klárt sýnist mér kvöld númer 9 hjá okkur. Við ætlum að halda áfram, skoða lestur barna og við ætlum að gera þetta í dag og á morgun allavega. Síðan ætla ég að skoða hvort að ég hef nóga spurningum til að svara kannski í tíma 11 eða 12, taka vinnustöfu 11 eða 12, en gerir síðan ráð fyrir að þetta verði allavega kannski 2 í viku, 1 sinni í viku, 2 í viku og þú mátt endilega láta vita í kommenti eða inn á vefnum hjá mér hvaða dagar kannski henta best. Þetta setja bara inn í spurningaformið eða inn í kommentin. Ég gerir ráð fyrir að þetta verði líklegast mánudagar og miðvikudagar, en eins og þá svona horfi ég í það. Ég að horfa bara í kvöldið í kvöld og síðan annað kvöld. Nú, í framhaldi af þessu ger ég ráð fyrir að fara að kíkja á lestur unglinga, lestur námsfólks í menntaskólum og háskólum. Þannig að ef að þú þekkir eitthvað sem er í menntaskóla eða háskóla og þarf að tækla mikið af texta, þá að gera, láta þið vita að svona, við förum að færa okkur yfir. Þá förum við að kíkja ekki á hraðlestar krökkum, heldur förum við að kíkja yfir á hraðlestar skólan. En minni bara á það, þetta náttúrulega kvöld númer 9, ég búinn að taka fyrir töluvert mikið af efni. Ég alltaf að streyma þessu inn á vefinn hjá mér, inn á h.is/live og mælindri með því, kíkja þar inn, þar mikið meira af upplýsingum, þar verið að svara kannski eitthvað af þeim spurningum sem að þú ert að velta fyrir þér. Þú getur líka sett inn spurningu þar, það hægt að smella bara á, það hægt að spjalla við mig bara í gegnum Messenger á Facebook. Nú það textabox sem þú getur sett inn spurningu eða vangaveltur, en flestir foreldrar hafa nýtt sér spurnarformið, það form rétt fyrir neðan vídeóið og hiklaust að skjóta á mig spurningu því að þessi kvöld eru sérstaklega fyrir ykkur foreldra, jafnvel 0 ára til 13 ára. Ég aðalega, námskeiðin hjá mér eru fyrir 7 ára til 12 ára, hraðlestar krakka námskeiðin. Þannig að ef þú ert með barn 7 til 12 ára eða jafnvel eldra og þú ert að velta fyrir þeirra lestri, settu spurningu inn í spurningaformið, skjóti í kommentin á Facebook og fáðu svar við þinni spurningu, því að við þurfum að velta fyrir okkur á þessum tíma eins og þeir eru mjög skrýtnir núna. Þá í rauninni frábært tækifæri fyrir okkur til þess að hvetja börnin okkar til þess að lesa, taka upp bók og byrja að elska það að lesa. Og ég man akkurat eftir því að ég las nú nokkuð mikið svona þegar ég var strákur, þó ég sé lesblindur, þá voru bækurnar mjög vinsælar, en ég las lengi bara upphátt. Ég eftir á móti féll fyrir því að lesa að miklu meiri kannski dýpt og meiri ástríðu akkurat í stuttu veikindaleifi, og þá fékk ég bók í hendurnar og hún var svo góð, hún var svo skemmtileg að nánast í allir mánuðirnir þar á eftir fóru í það að reyna að finna bók sem léti mér líða eins, og síðan það hefur bóka ástríðan verið nánast í fylgifisku minn. Þannig að þetta oft bara spurningum að finna þessa einu bók, finna þennan eina tíma, það sem á barnið allt í einu grípur og fangar athyglina og þau eru farin af stað og þau njóta bókana, og bækurnar þurfa að vera partur af þeirra svona uppeldi, þeirra umhverfi, og besti tíminn til þess akkurat núna. Hiklaust. Nú, vera hiklaust að skjóta á mig spurningum, en eina spurningunum sem til dæmis kom til mín og ég ætla að taka kannski örlítið betra svar við á eftir, var þessi: sonur minn á erfitt með að lesa upphátt og halda einbeitingunni. Og þó að við séum ekki að tækla mikið kannski lestur upphátt, þá það að lesa upphátt hluti af því að læra að lesa. Og við
Börnin eru alltaf að lesa í hljóði á námskeiðinu hjá mér vegna þess að ég er undirbúið meira fyrir þeirra framtíða lestur þegar þau fara að lesa í þeirra framtíða námi í kannski 9. bekk, 10. bekk í menntaskóla, í háskóla, í þeirra vinnu í framtíðinni 95-99% leikum við af þeirra lestri mun fara fram í hljóði og þess vegna er ég rauninu undirbúið undir þeirra framtíða lestur. Það að lesa hratt í hljóði aftur á móti hjálpar þeim að ná meiri lestrarfærni að lesa upphátt fyrir aðra og þau eru bæði, foreldrar hafa talað við mig um það, þau finna fyrir miklu meira sjálfstrausti á börnunum og það er eitt af því sem ég ætla að koma hérna inn á eftir þegar ég svara þessa spurningu hérna á eftir, þá er þetta einmitt partur af því. Þannig að vera ófeimin, skjóttu spurningu á mig, settu það inn í kommentin á Facebook, settu það inn í spurnarformið inn á vefnum hjá mér, h.is/live og þá er ég að ná að svara því til dæmis á morgun, þá tek ég svona kannski seinustu spurninga fyrir. Ég mun síðan safna þeim spurningu sem halda áfram að koma og ég mun taka þessar vinnustofur sem að ég er kannski að taka á mánudögum og miðvikudögum eftir kvöldið, það er kvöld, þá mun ég vera að taka fyrir þessar spurningar sem koma inn. En ef þér finnst þú hafa kannski hugsanlega mist af einhverju, þá eru 4 fyrstu vinnustofunar inn á þessari slóð hér, h.is/foreldrar, h.is/foreldrar. Inn á þessari vinnustofu, inn á þessari síðu, þar hefur aðgang að fyrstu 4 vinnustofunum. Þessi vinnustofa hér sem ég er að taka fyrir í kvöld, hún verður eingöngu í boði síðan fyrir foreldra sem að senda börnin sín á námskeið hjá mér. Þau fá aðgang að rauninni svona undirbúningsgátt foreldrarnir, þar sem eru spurningar og svör, þar er verið að útskýra fyrir þeim hvað er framundan. Þetta er gátt sem að opnast 8 dögum áður þau komin á námskeiðið og þar verða þessar vinnustofur sem bónusefni. Nú síðan inn á námskeiðið sem að ég er að fara að halda núna 29. Ég færi það viku núna 29. Lestrarhestar, h.is/lestrarhestar, þar er ég kynna foreldranámskeið. Þetta er námskeið fyrir foreldra sem að eru bara áhugasöm það að hvetja börnin sín til að lesa eða einfaldlega börnin þeirra hafa ekki tök á því að koma inn á námskeið hjá mér. Annarkvort vegna anna í íþróttum eða einhverju öðru eða bara einfaldlega þau búa kannski utan höfuðborgarsvæðisins og það er erfitt að vera að koma kannski vikulega í 3 vikur eða 10 vikur, að þá er mjög gott að nýta þetta fjarnámskeið, 12 vikna fjarnámskeið sem ég er að setja í lofti sem er fyrir foreldra, þar sem ég í rauninni gef þeim allar upplýsingar, hvernig þau geta tekið þeirra barn og bætt þeirra lestrarfærni. Ég gef þeim æfingarnar, ég gef þeim ráðin, ég gef þeim í rauninni allar þær upplýsingar sem þau þurfa til þess að hjálpa sínu barni að lesa meira. Og ég mæli eindregið með því ef að þú ert lestrarhestur sjálf og þú vilt ala lestrarhesta, bókaorma upp hiklaust. Þarna er ég að koma inn á til dæmis hvað ég gerði sjálfur sem foreldri. Þó að ég var lesblindur sjálfur og bæði börnin mín eru lesblind, hvað gerði ég til þess að hjálpa þeim að lesa eins mikið og þau gera? Og þau eru bæði elska það að lesa, öll lesum við mikið, öll lesum við hratt, þannig að lesblindan er svo sem ekkert að tefja eða hefta okkar lestur. En ég segi líka miðað við það sem ég veit í dag, hverju hefði ég breytt? Hvað hefði ég byrjað fyrr á? Hvað hefði ég útskýrt fyrr? Hvað hefði ég gert fyrr? Og þannig að það má rauninni segja að þetta er allnokkuð margra ára reynsla sem að þarna felst í þessu námskeiði og ég mun koma inn á þetta núna aðeins betur á morgun. En það er einfaldlega þannig, þetta er líklegast eitt besti tími sem við fáum til þess að hvetja barnið okkur til þess að lesa meira. 2020 er gríðarlega skrítið ár og það er orðið öruggt. Ég fæ ekki að byrja að kenna mín námskeið fyrir fyrsta lagi kannski 3. nóvember, eitthvað svoleiðis og þess vegna mun hluti af námskeiðunum fara í fjarnám og ég er akkúrat að fara að byrja á morgun að fara að hafa samband við foreldra og láta þau vita, en við erum tilbúið með 3 vikna námskeið í fjarnámi og þar verður hægt að velja á milli þess, þannig ef að barn sem að vill nota tíman, því að auðvitað er töluvert það núna að
kannski frístundir að detta niður, það ekki að fara eins mikið kannski í íþróttir eða eitthvað annað, barnið kannski meira heima, þá þetta kjörinn tími auðvitað til þess að kannski skoða það að fara með barnið í fjarnám í hraðastarkennslu og þetta alveg hægt að kenna í gegnum fjarnám. Tek bara sem dæmi, í dag var ég að klára enga kennslu með einum 15 ára unglingi sem var að lesa í kringum 86 orð á mínútu í fyrstu atriðinu þegar hann var að taka æfingunni í fyrsta skiptið og rúmlega tvöfalda hraðan bara núna og rétt klukkustund bara í dag, fór upp í 216 orð og það bara í gegnum netið. Þannig að þetta hægt að auka hraðan. Þetta bara spurning það að taka æfingarnar og núna boltinn dálítið komin í hendur þessa 15 ára unglings að halda þessum æfingum við því að hann skildi það mjög vel að æfingarnar eru númer 1, 2 og 3 því að hann var sjálfur í íþróttum hérna í gamla daga, hann mikið meira kannski í líkamsrækt í dag en hann veit hvað þarf til þess að ná árangri í líkamsræktinni eða íþróttunum eða hverju sem það bara að æfa og æfa vel og ég benti honum á nákvæmlega hvaða æfingu þú þarft að taka 2, 3, 4 sinnum á dag til þess að verða betri og betri og betri og betri. Þetta ekkert öðruvísi og við að fara á stað með 3 vikna fjarnám fyrir hraðasta krakkana 10-12 ára og foreldrar þeirra barna fá í rauninni nánast í óheftan aðgang að mér núna fyrstu atriðinu, ég myndi segja svona kannski fyrstu 50-60 foreldrarnir fá þetta óheftan aðgang því að þá ég í rauninni að nota það tímabil til þess að stilla námskeiðið af þannig að það sé eins auðvelt og mögulegt fyrir foreldra að fá allar upplýsingar í gegnum netið og barnið að sitja fyrir framan tölvuna eða með síman í hendinni og taka sínar æfingar allt saman í gegnum netið. Þannig að það komið inn, ef þú fer bara inn á hraðlestarkrakkar.is, þar námskeið, þú skoðar námskeið fyrir 10-12 ára, þar fjarnámskeið komið inn og hygglust að skoða ef það eitthvað sem að þú hefur áhuga á að kynna þig betur. Og sérstaklega þeir sem búið út á landi, ég mæli eindregið með því. Ég hef verið að fá börn inn á 3 ára námskeiðin, þú veist, frá Húsavík, frá Akureyri, frá Hvolsvelli, frá Hellu. Fólki hefur verið tilbúið að keyra ansi langt að. Þetta fyrsta skipti núna sem að við erum að skoða það að bjóða fjarnám og það eingöngu út af því að bæði hafa foreldrar kallað eftir því og akkurat tímabili núna þar sem að börnin mikið heima og þau auðvitað ættu að nýta hluta tímanum til þess að þjálfa lestrarfærnina. Þá langar mig að sjá hvort að ég geti útbúið eins fullkomið og svona snurðulust námskeið sem að foreldrar geta nýtt sér og hygglust að stökkva með í þann hóp. En þetta taka smá upprifjun frá því í gær. Í gær var ég að kíkja á vandamál númer 7 og í kvöld vandamál númer 8, ég glemdi kannski að minnast aðeins á það áðan. Hver hratt átt þú að lesa eða hver hratt á barnið þetta að lesa? Og ég ætla að skoða það aðeins hver hratt góður lesandi að lesa og jafnvel hver hratt framúrskarandi lesandi að lesa. Við ætlum að kíkja það aðeins betur á eftir en í gær kíktum við á hvort að lestrarhraði skipti máli. Hve miklu máli skipti lestrarhraðin og ég náði að svara ansi mörgum spurningum vegna þess að þetta yfirleitt atriði sem að margir foreldrar velta fyrir sér. Lestrarhraði eitthvað sem að barnið mitt á að vera að velta fyrir sér? Á ég ekki frekar að horfa í einhvað annað þegar kemur á þeirra lestri en eins og ég útskýrði mjög vel í tímanum í gær, þegar hraðin okkar meiri, þá athygli, einbeiting, eftirtekt hugans alltaf meiri. Vegna þess að núna hugunum ekki að leiðast, hann ekki að fara gegnum efnið og detta út, hann að halda betur athygli allan tíman og við þurfum, ein góð leið til þess að hjálpa okkur að fá þessa tilfinningu, hve miklu hraðin, hvað áhrif hraðin hefur. Hefur þú einhvern tíma lent á spjalli með manni sem talar mjög, mjög, mjög hægt? Maður sem talar gríðarlega hægt og þú ert að reyna að hlusta á hann, en hugurðinn, hann að hugsa svo margt á sama tíma og þú þarft að hafa allan við að ná að halda athygli þannig að þú sért að fylgjast með, byrju, hvað maðurinn að segja akkurat núna. Það mjög margir háskólanemar sem að tala um þetta að þau lendi í vandræðum með því að sumir háskólakennararnir þeir tala svo hægt
og ég á þá til að því mér finnst svo gaman að kenna það sem ég kenni, að ég á þá til að tala dálítið hratt sjálfur. Ég veit ekki hvort ég gera það hérna í útsendingunni, en ég á það dálítið til að tala dálítið hratt, því að það er dálítið margt og mikið sem ég þarf að koma frá mér, og margir háskólanemendur spyrja mig akkur að þú getur ekki tekið kennarann minn í smá kennslu í því hvernig á að kenna, hvernig á að tala þegar maður kennir. En við höfum lent í því að lenda hjá kennara sem talar svo hægt að við hægt og bítandi bara tjúnum út, við förum að hugsa eitthvað annað, við bara sofnum á borðið vegna þess að það engin leið fyrir okkur að halda athygli þegar maðurinn talar svona hægt. Það sama á við lesturinn, ef að þú ert að lesa og þú ert að lesa mjög hægt á 100 orðum og 200 orðum, jafnvel upp undir 300 orðunum, þá auðveldara fyrir hugun okkar að fara að gera eitthvað annað. Það sem þú þarft að ná meiri hraði en það, og það akkurat það sem við ætlum að skoða í dag. Halda athygli betur. Ef að barnið að lesa mjög hægt, eðlilega leiðist því að lesa. Það ekki að tengja við söguna, það ekki að fá flæðið sem það þarf til þess að uppgötva og sökkva sér djúpt inn í lesefnið. Þangað þurfum við að leiða börnin, og ég segi alltaf við þau í fyrsta tíma, þangað ætla ég að fara með þig, þangað til að lesturinn, bókin sem þú ert að lesa, þetta nánast eins og þú sért að horfa á bíómynd í huganum. Allt efni bókarinnar að koma það miklum hraða og þú ert nánast að horfa á bíómynd í huganum, þú sérð þegar fólk að tala saman, þegar fólk að gera eitthvað, þetta nánast í ljóslifandi í huganum, allt það sem að gerast. Og þangað viltu fara, og þangað viltu leiða börnin, og það partur af því sem gerist þegar við lesum hraðar. En ég hamra alltaf á þessu. Lykillinn á námskeiðinu tiltölulega einfaldur, og það eru þessar lestraræfingar sem við tökum með börnunum, því að ég segi líka við börnin, ég ekki að fara að auka lestrarhraðan ykkar. Ég bendi ykkur bara einfallega á einfald ráð hvað þið getið gert til þess að auka ykkar lestrarhraða. Þið sjáuð alfarið það sjálf. Og barn sem að kemur í tíma og síðan bara að taka æfingar í tímanum, þau eru samt að ná að 2-falda, 3-falda hraðan. En barn sem að kemur á námskeiðið og æfir í tímanum en síðan að æfa á hverjum einasta degi heima, þau eiga töluvert auðvelt með að 4-falda, 5-falda, 6-falda hraðan sinn. Vegna þess að lestrarfærni eins og öll önnur færni. Heimurinn ekki skipt upp þannig. Það eru þeir sem eru góður að lesa og það eru þeir sem eru slæmir að lesa. Það bara ekki þannig. Maður sem góður að lesa, hann getur orðið betri með auknum lestri. Þess vegna oft þannig, til dæmis að margir háskólanemar sem að koma til mín, þeir eru ofta að lesa í kringum 190-220 orðin og sem að töluvert hærra heldur en til dæmis menntaskólanemarnir eða unglingarnir og jafnvel bara fólk svona almennt úr atvinnulífinu. Háskólanemin að lesa oft þetta hratt vegna þess að þörfin hjá þeim svo miklu meiri. Þeir þurfa að komast yfir miklu meira efni. Þegar þeir hætta í háskólanámi, þá kannski taka ekki bók í 2, 3, 4, 5 ár. Það margir nemendur sem kann segja það við mig að þeir eru bara búin að fá nóg af bókum, þeir vil ekki sjá bækur aftur í einhver ár. Eðlilega dettur þeirra hraði niður, en þeir eru búin að læra einu sinni hvernig á að ná góðum hraða. Þá getur þú gert það hvenær sem aftur, og það einu sem þú þarft að fjölga bókunum sem þú lest. Ekki lesa bara eina bók á ári, ekki lesa bara 2 bækur á ári. Lestu eina bók, 2 bækur, 3 bækur á mánuði. Og markmið á námskeiðunum fyrir 7-12 ára tiltölulega einfalt. Það bara að fá barnið til að lesa 1-2 bækur á mánuði. Ef að það kemst upp á lagi með það, þá þeim allir vegir færir í framhaldi. En það þarf að passa upp á það að börnin hafi nóg af bókum. Ég að fá til dæmis of oft börn sem að eru búin að klára bókina, en halda áfram að mæta með bókina sem þeir eru búin að klára. Og þau eru kannski að lesa á 3. viku, þá eru þau að lesa kannski bókinni 4., 5., 7. skipti yfir. Eðlilega þetta ekki til þess að hvetja börnin til þess að lesa meira. Partur af því sem að ég bendi foreldrum á það að passa upp á það þegar barnið er búin að lesa bókinni í gegn. Vertu tilbúin með næstu bók, vertu tilbúin með nokkra bækur sem það getur valið úr, vertu búin að fara upp á bókasafn með því og finna næstu bók sem þau ætti að lesa, næstu bók sem þeim langar að lesa. Vegna þess að það alls ekki að hjálpa að barnið sé að koma með sömu bók aftur og aftur. Það mun ekki glæða endilega lestrar áhugan eins mikið eins og þegar barnið fara að koma með bók eftir bók. En sem betur fer, þá þetta svona undantekningartilfellin.
Í velflestum tilfellum þá eru foreldrarnir mjög passa saman upp á þetta. Börnin að koma með nýja bækur, þau eru að prófa sig áfram með bækur, börn sem voru með bækur sem voru nánast í bara myndir, nánast í okkur einustu síðu var stór mynd eða nánast í heilsíðu mynd. Þau eru á annarri viku komið með bók sem með miklu minni myndum og miklu meiri texta og jafnvel í lokavikunni að þá eru bara einstaka myndir og þetta nánast í bara vel samfelldur texti. Þau eru núna farin að færa sig, fikra sig alltaf ofar og þetta partur af því sem ég elska að kenna börnunum að sjá peruna kvikna þegar þau uppgötva það hvað bókin getur verið skemmtileg og vera að kenna þeim, vera að taka með þeim æfingar þegar þau alltaf fara að skella upp úr í miðri æfingu að því eitthvað fyndið var að gerast í bókinni eða þau alveg bara taka andlitið alveg bara, nei, hann gerði þetta ekki, við erum í æfa, við erum í miðri æfingu en þau bara lifa sér svo inn í bókina að þau get ekki að þessu gert. Þannig að þetta partur af því sem við þurfum að passa svo vel upp á. Nú, ég kom inn á æfingarnar af ástæðu vegna þess að ég hef verið að nefna stúlku, 9 ára gömul, sem kom inn á námskeiðið og hún ekki undantekningatilfelli. Þau eru nokkur börnin, en ég kem inn á það vegna svo hún var 9 ára. Það hafa komið börn sem eru 11 ára og 12 ára sem eru að lesa 300, 500 orð, en hún var 9 ára gömul. Þegar hún kom í fyrsta tíma var að lesa 550 orð á mínútu. Þegar meðalhraði hópsinn sem hún sat í og meðalhraði hópa almennt fyrir utan hana, þá var meðalhraðin í kringum 90 til 100 orð. Það mjög algengt að meðalhraði 10 til 12 ára barna sé á byrjunum 90 til 110 orð. Hún var að lesa á 5-falt, hátt í 6-falt meiri hraða. Hún var að lesa 550 orð á mínútu. Og hvað gerði hana, hvað gerði henni kleift að gera þetta? Jú, hún auðvitað kom, bakgrunnur hennar var að hjálpa henni. Móðir hennar hafði setið hraðarsnámskeið hjá mér. Hún hvatti hana til þess að lesa, hún ýtti bókum að henni. Hún benti henni á nákvæmlega hvað hún hafði lært á sínu námskeiði hjá mér og hún benti dóttur sinni á hvað hún þyrfti að gera, hvernig hún þyrfti að beita sér. Nota fingurinn til þess að stjórna augunum, til þess að stjórna hraðinum, til þess að halda athygli, sér ekki vera að segja hvert einasta orðrétt upphátt. Allt þetta hafði hún verið svona hægt og bítandi að vera að kenna henni þegar hún var að læra að lesa. Og þegar hún var að klára þessi 9 ára stúlka, þegar hún var að klára námskeið, þá var hún að fara að lesa 3 bækur á viku, 3 skáldsögur á viku og ég bara eins og ég nefndi í gær, hvenær last þú bók í gegn, hvenær last þú skáldsögu í gegn, hvenær last þú seinast 3 skáldsögur á viku. Hugsanlega langt síðan, sum okkar gerum það og það bara gott, en mjög margir foreldrar, allt of margir foreldrar eru ekki nógu ötulir við það að lesa nóg sjálf, leyfa börnunum að sjá, þau vera að lesa og hafa gaman að lestri. En hún gerði þetta, en þetta auðvitað alls ekki algengt. Því miður, það bara alls ekki þannig að það séu mörg börn að koma svona inn. Barn þarf auðvitað ná góðri almennri lestrarfærni, en hvar eru mörkin? Hvað góð færni og hvað framúrskarandi færni? Eins og ég nefndi áðan, 100 orð meðaltalið. Það þýðir einfaldlega að í hverjum hóp eru einstaklingar sem að lesa 30 til 40 orð. En í hópnum eru síðan líka einstaklingar sem að lesa kannski 120 til 150 orð. Þannig að þau eru þarna allt á þessu mörkum. Barn sem að lesa 20 til 50 orð getur auðveldlega náð barninu sem að lesa á 130-150 orðum. Það getur auðveldlega farið jafnvel vel yfir þann hraða. Þetta bara spurningum að þjálfa og æfa, ekkert annað. Eins og ég nefndi áðan, heiminum ekki skipt upp sem góðu lesendur og slæmi lesendur. Þetta bara spurningum þjálfun. Ef þú lest lítið, þá ertu þetta ekki með mikla lestarfærni og þú ræður kannski ekki við mikinn lestur fyrir að þú byrjar að lesa meira og meira og meira og meira. Þetta ekki mikið flóknara en þetta. Nú, þegar að barnið nær flæði, hvenær lestrarfærnin orðin nógu góð? Lestrarfærnin að mínu mati orðin nógu góð þegar barnið farið að hafa gaman af því að lesa. Það ekki bara nóg að barnið horfi í það að lestur eitthvað sem fylgir skólanum mínum, fylgir verkefnum þegar ég að lesa. Góð lestrarfærni komin þegar barnið vill fara inn í skáp,
sækja sér skáldsögu eða handbók eða ævisögu eða hvað það af því það er spennt fyrir efninu. Það vil taka þessa bók fram og lesa og hafa gaman að henni. Ef að bókin er lesin og barnið að lesa með nægilega miklu flæði til þess að njóta bókarinnar og jafnvel sökkva sér ofan í efni bókarinnar, þá er lestrarfærnin góð, ekkert annað. Og þetta er ekkert mjög flókið. Og ég veit einfallega að barn sem að býr yfir þannig lestrarfærni er ekki að lesa að meðaltali 100 orð á mínútu. Það er að lesa töluvert hærra en það. Og ef að 9 ára stúlka getur lesið 550 orð, hvar eru þá mörkin? Hver hratt eigum við að lesa? Upp í hvaða hraða þurfum við að koma? Núna þurfum við einfallega að horfa í það að hraðinn sem ég mæli með að barn tilhengi sér, og ekki bara barn, þú sem foreldri líka, er að þú sért að klára blaðsíðu í skáldsögu sem er það bil kannski 350-380 orð, að þú sért ekki lengur en 50-60 sekúndur að lesa þessa blaðsíðu. Ef að þú ert 50-60 sekúndur að lesa þessa blaðsíðu, þá veit ég að mikið af þeim vandamálum sem að halda aftur af fólki, það að segja hvert einasta orðrétt uppátt í huganum, það að stoppa mikið við orð eða endurlesa mikið, það er ekki vandamál hjá þér lengur, einfaldlega vegna þess að þú ert að lesa það hratt að athygli, einbeiting, eftirtekt, þú ert að nálgast lágmarkshraða hugans, 400 orð á mínútu. Þegar barn er komið upp í 350-450 orð, þá er það að mínu mati komið í þann flokk að vera með góða lestrarfærni. Það ræður auðveldlega við það að tækla nánast í hvaða texta sem er og öll börn hafa möguleika á að komast þangað með tímanum. Sumir þurfa lengri tíma, sumir þurfa að nota þegar krakkaábyrgðan hjá mér, því að barn sem að kemur á námskeið hjá mér með krakkaábyrgð, það getur komið inn aftur og aftur og aftur. Sum börn þurfa að koma 2-3 sinnum. Barn sem að les 20-30 orð á mínútu, 40-50 orð á mínútu, það er kannski ekki endilega að komast upp í 350-450 bara á 3 vikum. Það gæti gert á jafnvel á 10 vikum eða kemur inn á 10 vikna námskeið, en það þarf hugsanlega að koma 2, 3, 4 sinnum inn á 3 vikna námskeiðið. Og þess vegna er ég með krakkaábyrgðina. Börnin þurfa ekki að borga krónu fyrir það komin aftur seinna. Hugsunin er þessi, þau geta komið eins oft og þau þurfa, eða telja sig þurfa, þetta þau vera 14 ára gömul. Þau hafa aðgang að æfingunum inn á kennsluvef eins lengi og þau vilja að nota æfingarnar og sinna þeim. Þau hafa aðgang að öllu þessu efni. Það er oft í höndum okkar foreldranna að passa upp á það að þau séu að halda þessu við, að þau séu ekki að gefast upp. Því að, þú veist, ef að barn fer í gegnum eitt fótboltanámskeið og það næri ekki fullri rauninni kunnáttu í fótboltanum eins og þau hefðu viljað eða við hefðum viljað, myndum við gefast upp. Ok, þá færð þú ekkert að fara í fótbolta aftur. Auðvitað ekki, langt í frá. Þess vegna skiptir svo miklu máli. Lesturinn er svo mikil grunnstoð að leyfa þeim að koma inn aftur og aftur. Og það sem mér finnst yndislegt að heyra er þegar börnin eru sjálf farin að biðja það. Sumar umsagnir foreldra tala mynd það. Nú eru börnin farin að biðja það að koma inn á námskeiðin. Vegna þess að þeim finnst spennandi að sjá hraðan aukast. Þeim finnst spennandi að vera í kringum krakka sem að lesa svona mikið og hafa gaman að því að lesa. Þannig að nýta það að koma inn aftur. Nú framúrskarandi lesandi, hann er að lesa 2-3 blaðsíður á mínútu. Þannig að góður lesandi og þú vilt sem foreldri komast í þá stöðu líka að þú sért ekki lengur en kannski mínútu að lesa blaðsíðunni í gegn. Tökum 13 ára stúlkuna sem ég hefur að koma inn á aftur, sem að var að lesa 30 orð á mínútu. 30 mínútu þýðir einfaldlega og hún væri að lesa þessar 350-380 orð á 12-13 mínútum. Eðlilega var hún ekki að njóta textans, hún var ekki að hafa gaman að lestri, hún reyndi að velja sér eitthvað allt annað, heldur en það að lesa. Strákurinn 15 ára sem var í einkakennslunni hjá mér í dag, sem ég nefndi hérna áðan, var að lesa 86 orð á mínútu. Það þýðir einfaldlega að hann hefði tekið hann 350-380 orð, hefði tekið hann upp undir 4 mínútur, hátt í 5 mínútur, að lesa kannski eina blaðsíðu í gegn. Hann eðlilega, honum fannst ekki spennandi að vera að lesa. Hann valdi eitthvað annað að gera heldur en að lesa. Þegar hann er komin upp í 216 bara eftir 1 klukkustund, vorum bara rétt í klukkustund með fyrsta tíman og núna er hann byrjaður að taka fjarnámið heima. Núna er 216 orð, hann er núna rétt tæplega 2 mínútur að lesa eina blaðsíðu.
hann auðvitað strax komin á stað með það að njóta bókarinnar betur. Þannig að það skiptir gríðarlega miklu máli. Hver hratt átt þú að lesa? Reyndu að ná því að vera 50-60 sekundur að lesa eina blaðsíðu. Hver hratt á barnið þetta að lesa? Reyndu að koma því af stað að það sé ekki að lesa blaðsíðu í skáldsögu 350-400 orð á kannski hámarki 50-60 sekundum. Þá það í mjög góðum mál. Engin spurning. Nú, þá ætlum við svona að fara að taka og færa okkur yfir í seinna endan á þættinum. Ég minna á það, ég tek hérna í lokin, teki fyrir smá bónus og sá bónus verður eingöngu í boði fyrir þá sem eru inn á þessari slóð hér og að skoða þetta í gegnum vefinn hjá mér. Ég mun þá slökkva á streymunni gegnum Facebook og ef þú ert ennþá inn á Facebook að skoða, þá mæli ég endri með því að fara þarna inn. Muna bara þegar þið farið inn á vefinn hjá mér, þá hafið þið valkosti að rétt fyrir ofan vídeóið, þá eru 2 valkostir, Facebook streymið eða YouTube streymið, að velja YouTube. Vegna þess að það er það streymið sem mun halda áfram og ég sýni bónusinn hérna eftir. Facebook streymið mun stoppa hérna eftir og það mun bara sýna í framhaldi bara offline. Þannig að ef þú ert inn á vefnum núna, passaðu vel upp á það að vera búin að velja YouTube streymið. Þú getur þess vegna gert það núna því að þegar þú ítir á YouTube og ítir síðan bara á playmerkið að spila, þá lenduru nánast á sama stað. Það mun hugsanlega detta aðeins fyrir aftan en þú ættir að raun að vera komin inn á sama stað. Þá ætlum ég að taka spurningum. Minni bara á, ekki hika við, skjóta á með spurningum ef einhverja spurningar komu upp varðandi lestur hjá þínu barni. Hvað heldurðu að sé að hindra þitt barn? Stoppa það af í að njóta textans, að hafa möguleika á því að hafa gaman af textanum. Settu þína spurningu í spurnaformið inn á vefnum hjá mér eða í komment inn á Facebook og þá get ég svarað henni á morgun. En spurningin var þessi sem ég ætla að taka fyrir í dag. Les hægt, sonurinn les hægt og missir, nei, fyrirgefðu, það var það sem ég svaraði í gær. Sonurinn á erfitt með að lesa upphátt og halda einbeitingu. Og þó að ég sé nú ekki mikið að taka fyrir lestur upphátt, þá svarið við þessu að mörguleyti nokkuð einfalt. Ef að barn á erfitt með að lesa upphátt, heldur ekki einbeitingu, þá það oft vegna þjálfunarleysis. Og það oft vegna þess að börnunum finnst óþægilegt að lesa upphátt. Einu skipti sem þau lesa upphátt, þá eru þau undir vökulauga okkar foreldra, undir vökulauga kennara eða jafnvel fyrir framan bekkinn og það dálítið stress að vera í þessu. Þess vegna hef ég oft bent foreldrum á, þegar börnin eru ung, þegar þau eru að byrja að lesa, hvettu þau til þess að lesa upphátt fyrir yngri systkinin. Æfa sig. Því yngri systkinin eru ekki að segja þú barst þetta orð rangt fram eða þú þetta passa betur þetta. Þeim finnst bara frábært að stóri systir eða stóri bróðir sé að lesa fyrir þau. Við eigum það stundum til sem foreldra þegar við erum að hlusta börnin okkar að benda á það sem þau gera rangt. Ég mæli oft frekar með þau foreldra, leyfðu barninu að lesa í gegn, skrifaðu kannski frekar í bók við hliðan á þér orðin sem að barnið lenti í vandræði með, því að það ábending til þín líka. Þetta orð sem að barnið lendi í vandræði með. Það kannski ekki þeirra orðaforða og við þurfum kannski að fara að passa að bæta því inn í orðaforða þeirra. Þegar barnið búið að lesa, þá kannski ágætt að setjast niður, skoðum orðin sem þau lendi í vandræði með. Hrósaði því fyrir að fara í gegn og klára. Þú náðu góðum hraða, þú varst að lesa þetta nokkuð skýrt og nokkuð vel, en við skulum skoða orðin sem hún lentir í vandræði með. Veistu hvað þetta orð þýðir eða veistu hvað þetta orð þýðir og förum aðeins í gegnum það. Þannig hægt og bítandi þegar það núna að lesa næst þennan sama texta fyrir framan bekkinn eða fyrir framan kennaran, þá eru þau aðeins öruggari vegna þess að þau eru með orðin betur á hreinu, þau eru með lesturinn betur á hreinu, en ef við byrjum nógu snemma að leyfa þeim að lesa fyrir, yngri systkinin, jafnvel bara, lesa fyrir hundun okkar, fyrir köttun okkar, fyrir páfagaukinn, fyrir lesa jafnvel fyrir yngri systkini sem eru ómólgað, 3 mánaða, 6 mánaða. Þeim finnst bara gaman að heyra röddina, raddblægin þegar systkini að lesa. Þetta getur skapað smá hvíld fyrir okkur
þegar meðan við erum að elda eða eitthvað slíkt. Þannig að þú þarft að byrja nokkuð snemma, ekki fara að hafa áhyggjur að lesa upphátt þegar að barnið þarf að fara að lesa upphátt. Byrjaðu snemma að leyfa barninu, og sérstaklega fyrir ömmur og afa, hvettu barnið til þess að lesa fyrir þig. Ég er ekki að ná í gleraugu mín, ertu til í að lesa þetta fyrir mig? Börnin hafa svo gaman að því að gera hluti fyrir okkur, þannig að hiklaust að nota þetta, en ég vona þetta hjálpi. Það að lesa upphátt og halda einbeitingu er oft og iðulega bara spurningum þjálfun. Þeim meira sem við þjálfum það, þeim betri verðum við í því, en sem betur fer þeirra framtíða lestur er þó aðallega í hljóði, og það er sá lestur sem við erum dálítið að horfa á námskeiðunum hjá mér. Þá ætlum við svona að fara að slíta þessu í kvöld. Ég bend á það, hvað er næsta skref hjá þér? Ef þú ert að velta þessu fyrir þér, hvað get ég gert? Hvað get ég gert til þess að svona ýta undir meiri lestur hjá barninu mínu? Þá mæli ég með að kíkja inn á þessa slóð hérna, h.is/krakkar. Hérna er frítt námskeið fyrir þig. Á þessu námskeiði sýni ég skrefin sem þú þarft að taka til þess að finna út hver hratt barnið þitt les. Hver hratt les barnið þitt? Er það að lesa 100 orð? Er það að lesa 200 orð? Er það hærra? Er það lægra? Og þá er auðveldara fyrir þig að vega og meta næsta skref hjá þér. Og það eru nokkrar ábendingar inn á þessu frínámskeiði hvað þú getur gert þá í framhaldi. Hvað getur þú svona haft í huga og passaðu upp á hjá þínu barni. Í rauninni þarf kannski ekki beint að benda á þessa slóð hérna, því ég tók efni tímans í dag, var að mörgu leyti þetta vídeo sem að ég er búin að setja inn, og þarna er ég einfaldlega að tala um hver hratt á barnið þetta lesa. En ég tók það mestu leyti fyrir hér, þannig að bara veist af því, ég hef verið að benda á þessa slóð. Námskeiðið sem átt að byrja núna á 5. fyrir lestara hesta, fyrir foreldra, þá foreldra sem að vilja ýta undir og hvetja börnin sín til þess að lesa meira, það færist viku. Ég byrjaði á 29. og ég mun akkurat fara að hafa samband við foreldra sem eru búin að skrá sig núna á eftir. Ég var bara að fá þær fréttir að ég þarf að færa töluvert á námskeiðunum mínum yfir í fjarnám, og fyrir vikið þá ætla ég að fá að fresta þessu námskeiðum um viku. En hér ætla ég raun að gefa foreldrum öll þau ráð sem að ég hef sankað að mér á síðustu 10 árum við að kenna 1500 börnum, á síðustu 15 árum að kenna hátt í 15.000 manns hvernig á að bæta sína lestrarfærni, og þetta er allt saman byggt á rauninni þekkingu sem að Hraðlestarskólinn er búin að vera að byggja upp síðustu 42 ár. Hraðlestarskólinn er búin að vera að kenna í 42 ár hvernig á að lesa hraðar, og þannig er því gríðarlega mikil kunnátta sem að ég er að leggja í þetta námskeið og hjálpa foreldrum hvernig þau geta hvatt börnin sín og ýtt undir og örfað það að börnin þeirra fara að njóta þess að lesa miklu meira. Vandi númer 9 sem ég ætla að skoða á morgun, en er lesskilningur ekki mikilvægari? Því að þetta er algengt viðmót þegar að ég tala um það að við séum að kenna fólki eða kenna börnum bara að lesa hraðar. Er lestarhraðin svo mikilvægur? Og ég tók það fyrir bæði í gær og síðan í dag, en ég ætla síðan svona að binda svona dálítið lokanhnúta á þetta með því að taka lokatíman í að skoða af hverju lesskilningur er mikilvægur, en er ekki endilega það eina sem við eigum að horfa í. Við horfum í það, en við þurfum að fylgjast með fleiri þáttum. Það er ekki bara lesskilningurinn, það eru fleiri þættir. Ég ætla núna að fara að slökkva á Facebook útgáfunni. Ég ætla að ýta endilega á og hvet ykkur til þess að stökkva hérna inn á h.is/live. Ég ætla að taka bónusinn fyrir hérna bara eftir nokkra mínútur, en ég verð hér saman tíma kl. 20:30 annað kvöld, líklega með svona loka vinnustofuna svona í röð. Ég mun taka næst síðan svona vinnustofu á mánudag í næstu viku. Látum vinnustofun á morgun svona kannski vera loka hnykkinn á þessu 10 daga streymi hérna á hverju kvöldi, en ætlum svona að fara ykkur yfir í unglingana, ætlum að fara yfir í menntaskóla krakkana og sjá hvað við getum gert þess að hjálpa námsfólkinu til þess að auðvelda sér námið. Og það kannski þarf dálítið mikið á því að halda akkurat núna þegar að svo margir eru akkurat kannski
að læra mikið heimafrá eða eru jafnvel hugsanlega lendi í einhverju vandræðum því að þau eru ekki komin eins langt með sína námsbækur og ætlum að skoða það, hvað getum við gert þá akkurat núna. En ætla að fara að slökkva á streyminu á Facebook. Ég verð hérna bara rétt strax aftur með bónusinn, hann ekki fara langt, en hingrum í smá stund eftir að allir stökkvu inn. En þakka fyrir kvöldið, sjáumst rétt strax inn á vefsíðunni hjá mér með bónusinn. Og meðan við erum að bíða eftir þeim að stökkva hérna yfir á vefsíðuna, minni bara á, ekki hika við að skjóta spurningum á mig. Ef þú vilt fá svar frá mér varðandi þitt barn, hvað getur þú gert til þess að hvetja barnið til þess að lesa meira? Hiklaust, stökktu inn og komdu um spurningu, þá get ég sendið tölvupóst og útskýrt nákvæmlega hvað þú þarft að hafa í huga og hvað þú getur gert. En gera annars ráð fyrir að allir séu búin að stökkva yfir á vefsíðuna. Það sem ég mæli með er að kíkja hérna inn á slóðuna h.is/5ráð, 5RAD. Hér er ég að gefa 5 einföld ráð, þau ráð sem er einfaldast að festa í sessi á heimilinu til þess að hvetja barnið til þess að lesa meira. Þetta eru 5 ráð af 20 sem að ég gef foreldrum á foreldranámskeiðinu sem ég er að fara að byrja 29. En ráðið sem ég ætla að taka fyrir í kvöld er einfaldlega gerðu lestri barnsins hátt undir höfði. Sýndu barninu að þeirra lestur skiptir miklu máli, þeirra lestur skiptir þig máli. Mér finnst alltaf gaman að tengja þetta við okkar hegðun gagnvart barni sem er í íþróttum. Þegar að við erum að fylgja barni í að horfa á leik eða fylgjast með þeim á æfingum, að fylgjast með þeim í keppnisferðalögum, við erum að hrósa barninu hástert, við erum að hampa því fyrir íþróttaiðkununa og þetta er flott, þannig á það að vera. Við erum að sýna barninu að þín íþróttaiðkun skiptir okkur máli, ég er tilbúin að leggja líf mitt aðeins á bið að því ég vil fylgja þér í þetta keppnisferðalag eða ég vil taka þennan laugardag eða sunnudag til þess að fylgjast með þér keppa. Horfum í svipaða hluti gagnvart lestrunum. Hvað getum við gert í okkar lífi og í lífi barnsins til þess að sýna þeim fram á það að lesturinn þeirra skiptur okkur jafn miklu máli? Að við séum að passa upp á það að þau séu alltaf með góða bóka, þau séu með úrval bóka. Að við séum að fara með þeim í bókasöfn, að við séum að fara með þeim í bókabúðir, að við séum að hrósa þeim fyrir lesnar bækur, að við séum að hrósa þeim fyrir orðin sem þeir eru að nota, nýju orðin sem þeir eru að beita yfir daginn, því að orðaforðin, hann mun aukast. Hjá barnin sem byrjar að lesa mikið, orðaforðin mun aukast. Þau fara alltaf inn að nota orð, hrósaðu því fyrir orðin sem þeir eru að nota, hrósaðu þau fyrir að spyrja þegar þau er ekki alveg viss hvað orð þýða og þau vilja fá að vita það. Hrósa þeim fyrir það að runni nýta tíma sinn til þess að lesa og kynna sér hluti og tala við þau bækurnar og tala við þau hvað þeim fannst fyndið og hvað þeim fannst skemmtilegt og leyfðu þeim að endur segja hluti af sögunni. Hampaðu lestri barnsins. Þetta skiptir börnin máli þegar þau sjá að þeirra lestur skiptir þig máli, þá munu þau lesa meira. Ef að þau eftir á móti sjá að þeirra lestur, hann svona fer dálítið mikið fram fyrir luktum dyrum, sum börnin munu samt halda áfram að lesa. Önnur börn eiga það til að gefast upp. Ekki þú vera pinninn sem að gera það verkum að lestraráhugi barnsins dvínar. Verð þú akkurat pinninn sem að gera það verkum að barnið heldur áfram og heldur áfram og heldur áfram og heldur áfram. Og þetta er svo mikið okkar foreldra, þetta er svo mikið í okkar hlutverki og mikið í okkar höndum og þetta er mjög einfalt ráð. En hampaðu lestri barnsins, gerðu lestri barnsins svona dálítið hátt undir höfði, sýndu að lesturinn skipti þig máli. En látum þetta duga í kvöld. Ég verð hérna aftur á morgun kl. 20:30, taka fyrir vandamál númer 9, les skilningur.
er hann ekki að trompa allt, er hann ekki mikilvægastur af öllu? Við ætlum að skoða það aðeins betur á morgun, en látum við dög í kvöld. Takk fyrir mig, bless bless.